Сәлем, достар. Мен бүгін қазақ халқының жент тағамын әзірлеймін. Оған керек азық-түліктер. Тары, қант және ерітілген сұйық май. Біз оны әдемілік үшін мейізде қосамыз. Ең алдымен біз тарыға қант қосамыз. Оны араластырамыз. Қант пен тарын араластырғанға және қосамыз ерітілген сары май. Мейзінді қосам. Әдемілік үшін мейз қосамыз. Енді бұны холодильникке саламыз, пакетке салып. Ой, болды.